KIA masat 5 daba daju, Padang Ninghkawng Gawknu kaw February 8 ya shani, jahpawt hkying 10 AM aten hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi ningbawng malai lahkawng, Du Kaba Zawng Buk Htan kaw nna, KIO tingnyang up a 60 ning hpring rawt malan mungga Sanglang Hpawng lamang galaw ai lam chye lu ai. Sanglang Hpawng hta daba 5 kata, dap dung 9 hta na magam gun ni hte, daba gaiwang kata nga ai Mung Seng Yang hte Jahtu Kawng mare na mung shawa ni hpe sanglang ai lam galaw ai re lam chye lu ai. Ya na zawn Sanglang Hpawng galaw ai lam gaw, mung shawa dap shawa yawng KIO kaw nna woi awn galaw sa nga ai magam bungli ni hte ginjaw komiti gaw, mung shawa hte pawng hpawm nna shawng lam magam bungli masing jahkrat nna woi awn galaw nga ai lam ni hpe atsawm chye na hkawn hkrang nhtawm, hpaji jaw ladat kaja shaw lawm na matu, ningbaw kaba a rawt malan mungga hpe kahtap sanglang ai re hpe chye lu ai. Daba 5 kaw galaw ai rawt malan mungga Sanglang Hpawng hta, maigan makyim mahkai ningtau lihkam, salang kaba Lahpai Hkun Nawng hte ginjaw sutgan dap lihkam, Tu Up Jum Lahpai Yaw Ding Yan kaw nna mung, magup sumhpa mungga jaw hpaji jaw ai hku nna, shang lawm ai lam nga ai re hpe na chye lu ai.